sanggup terdiam dan berdiam, melamun dan hanya sekedar berpikir, sementara tanah ini sudah berbau busuk, busuk dan busuk. Sebenarnya apa salah tanah ini? Sampai detik ini pun aku tak melihat kesalahan yang dia lakukan. Tingkah laku manusianya lah yang busuk, hingga membuat tanah ini ikut-ikutan menjadi busuk. Tanah ini hanyalah korban dari kebusukan manusia-manusia kerdil. Busuk. Andai saja hatiku, hatimu, hatinya, dan hati kita semua lurus seluruh jalan Malioboro yang menembus altar pelataran keraton, aku yakin tanah ini akan memberikan buah yang manis yang dapat kita nikmati setiap saat. Barangkali ini bukan mimpi, namun kenyataan yang belum mampu kita wujudkan. Lihat dia, dasar bodoh. Masih saja dia berdiam dan bertahan di tanah busuk ini. Padahal tanah ini sudah tak mampu memberikan apa-apa. Buktinya masih banyak sahabat-sahabat kita, saudara-saudara kita, orang tua, lebih dari itu bahkan cucu dan keponakan kita, bahkan seabrek kumpulan kepala bernyawa yang kemudian mati karena memikirkan nasib tanah ini. Dasar bodoh. Hai Rusli, kau masih tak berubah, masih memikirkan tentang kemarin. Apa kau kira dengan memikirkan nasib tanah ini, manusia sedunia ini akan mengingatmu dan menghadiahimu gelar dengan sebutan pahlawan? Tidak, Rusli. Naif rasanya di tanah yang bau busuk ini, mengharumimu dengan bau bangkai 1000 ekor tikus yang mati keracunan. Dan kau masih berharap tanda kehormatan? Jangan bermimpi, Rusli. Sudahlah, Rusli. Memikirkan perutmu dan perut keluargamu itu jauh lebih baik daripada memikirkan tanah yang mati, pada pemilik hati yang mati, dan mereka mayat-mayat hidup penghuni tanah yang mematikan. Rusli, ikutlah dengan kami. Kami akan berlayar menuju negeri biru, negeri yang menjanjikan 1001 harapan. Setidaknya kau tak sempat menyita harimu demi memikirkan tanah yang kau puja-puji ini. Semua hidup, segala harapan dapat kau beli di sana. Dan kau akan pulang dengan 1 juta senyum dan menghadiahkan senyum-senyum yang indah untuk saudara-saudaramu jika kau pulang nanti, Rusli. Ya, Rusli. Ini bukan dongeng, tapi pikiranmulah yang dongeng.
memikirkan apa yang tak dapat kau lakukan. Membangun tanah ini, tanah yang mati dan tak memiliki hati, tanah busuk. Rusli, marilah ikut dengan kami berlayar ke negeri biru. Walaupun berstatus TKI, setidaknya gaji kita, gajimu, lebih besar daripada gaji para pejabat tulus di tanah ini. Aku sangat berterima kasih kepadamu. Kamu dan kamu, setidaknya kalian mau ambil pusing dan peduli akan nasibku, walau tak peduli pada nasib tanah busuk yang selama ini mengizinkan untuk duduk dan tertidur lelap. Pergilah, aku masih ingin di sini bermimpi dan berharap semua akan kembali seperti dulu lagi. Walau mungkin menurut aku terlalu bodoh, tolol, namun biarlah, masih ada matahari yang akan menyinari tanah busuk. Ah, sudahlah Rusli. Percuma aku mengajakmu. Baiklah, aku, dia, kami akan pergi menuju negeri biru. Kuharap kau baik-baik saja di sini. Semoga bau busuk tanah ini tidak membuatmu mabuk dan kau pun ikut larut dan menjadi zombie di tanahmu sendiri. Zombie. Pergilah. Zombie Rusli, sudah tinggalkan dia. Tanah ini masih berbau busuk, sangat busuk. Kiranya matahari belum mampu membuatnya berubah warna. Cahaya itu pun akhirnya tenggelam juga, kalah pada nista yang lebih berkuasa dan menguasai tanah busuk ini. Zombie, busuk. Kenapa hantu-hantu busuk ini masih hidup? Tidakkah lebih baik mereka mati telan tanah busuk yang mereka ciptakan sendiri? Sialan. Nah, kalian pulang. Akhirnya pulang. Pulang ke tanah busuk yang tak menyenangkan. Kenapa? Kenapa pulang? Tidakkah negeri biru punya 1001 harapan? Harapan bisa dibeli. Lihat. Lihat penampilan kalian. Kalian bahkan sangat bau. Lebih bau dari busuknya tanah ini. Mana, mana, mana senyum kalian? Biarkan kami hidup sepertimu di tanah busuk ini. Negeri biru tidaklah biru, bahkan hitam legam. Dan lebih bau dari yang kubayangkan. Nah, terus apa yang akan kau lakukan di tanah busuk dan mati ini? Hah? Tidakkah sekaleng beras saja tak mampu dihasilkan oleh tanah ini?
setidaknya aku harus tetap mencoba. Walau bagaimanapun, tanah ini tidak pernah bersalah. Semua kesalahan berada pada penghuninya. Busuk! Sehingga tanah ini ikut-ikutan menjadi busuk. Kau baru menyadarinya. Tapi itu jauh lebih baik daripada tidak sama sekali. Sahabatku, lihat aku. Sejelek apapun tanah ini, seburuk apapun tanah ini, sebau apapun tanah ini tanahku, rumahku. Padanya jiwa dan raga ku pertaruhkan. Biar hujan emas di negeri orang, hujan batu di tanah busuk ini, tetap tanahku, tanahmu, tanahnya, dan tanah kita semua. Siapa lagi yang akan menjaganya kalau bukan aku, kau, dia, mereka, dan kita semua? Ya, kami mencintai tanah ini. Ini tanah kita, rumah kita, tempat kita dilahirkan. Dan di tanah ini pula tempat terakhir peristirahatan. Ya, ya kami ini tanah kita, negeri kita, rumah kita. Jiwa raga ku pertaruhkan untuknya, untukmu, Indonesiaku.